Yeah! Sira ya bana. Ashamse. Alabini ya bana niche. Yoga basire. Yoga. Babana. Hey! Dimitri. Voilà beaucoup de sirènes. Demain. Sirène à l'oublier. La boîte mi cocho. Nazwa Dimitri. Présentation. Wow. Pour le guide à présentation de catcheurs. Entre les deux catcheurs, nous avons arbitre de la mission à Bengi. Moukwata. Pour arbitre de la catcheur de la mission, champion Matende. Ouais, champion Matende, moitié Sobra, moitié 12. Ok. Babengi Momola Komola. Uma! En dernière position, toujours la moitié, moitié Mobali. C'est l'un des lèvres. Après, oh, Guitaradera. Comment nommer les 15 minutes sans le pot? Merci, Bissobe. Hey! Godzilla on batterie. Nabokis. Wana balobike. Godzilla tarangai. Godzilla on batterie. Vous savez pas? Ah, bête ma bobato. Maka. Machi. Mate mo moke soka. Hey! Troisième corps. Hey! Tombez. Il est là. Hey! Tombez raté. C'est un problème. Maître tétanos. Champion tétanos. Champion tétanos. Hey! Non. Allez, vite, tournez. Enfouissez-moi! Yeah, écrasez-moi. 2 minutes passées, le combat reste 8 minutes.
Arbitre mata. Bancontele na sauté. Bancontele Nicolas Ring. Ok. Umaga. Premier avertissement, Umaga, premier avertissement. Patalobi. 4 minutes passées, reste 6 minutes de combat. Écrasement. Après ce combat, la Kachère à 3e combat, Bolata. Aux hommes vous. Esa Dara Magambo numéro magique à Cyril Arosa la Nini. Papa sauvé numéro 600. Opposition, la robane opposition. Écrasez-moi. Voilà, fouchez-moi, c'est Ouaga. Maradona. Maramoro Lopango. Voilà. Maradona, Tamakambo. Voilà. Nalobia. Yeah. Sien, abandon. Yeah. Maradona, Baboy. C'est bon, il y a Quatre minutes vont passer. Et numéro magique à signaler. Après ce combat,
On a connu ce moment là passé. Maman, moi c'est vrai. Ah oui, tu vois. Ah, il est comme étranger. Comme étranger, il est comme étranger. Oh, je connais. Oh, ma belle. Hey, yo. Guys, see me. Yeah. C'est così che Dio. Chef Guinéen, le Konzambonga, la Brigombaterie, Konzambozwa.